urmelid ja 12 heategu. Elasid kord 12 influencerit, kes tahtsid kõik maailma inimesed heategijateks teha. Selle saavutamiseks tuli neil mõte luua üks raamat. Ja mitte tavaline raamat, vaid selline, mis õpetaks lastele headust ja heade tegude tähtsust. Selle raamatu otsustasid nad kirjutada täitsa ise. Nõnda hakkaski pihta usin kirjutamine. Kõigepealt kirjutas Bert Brickenfeld ehk DJ Critical. Seejärel proovis kätt Olav Osolin, siis Saara Kadak ja niimoodi kõik 12 tükki järjest. Iga lugu avaldati peatükkide kaupa Express Grupi väljaannetes. Kui lood said valmis, kutsusid influencerid kõik inimesed hoogu andma, et osta koos raamatu trükkimiseks vajalikud paberid ja trükiplaadid. Kui vajalik summa koos, ei olnud teha enam muud, kui lihtsalt raamat valmis trükkida. Kui sellega ühele poole saadi, otsustasid influencerid müüa loodud raamatud kõikides Apollodes üle Eesti. Et müük paremini läheks, tahtsid kõik influencerid sellest suurest teost rääkida. Ja rääkima nad tõepoolest hakkasid. Nad rääkisid telekas hommikusaates ja mitmetes raadiosaadetes. Veel kirjutasid influencerid oma tegudest usinalt Facebookis ja Instagramis. Ja isegi hästi suurtes kaubanduskeskustes oli sellest raamatust kuulda ja näha. Influencer Getter Jaani käis isegi lastehaigla lastele raamatut ette lugemas. Täpselt üks kuu hiljem, kui influencerid olid kõik jutud ära rääkinud, võisid rõõmsalt hinge tõmmata, sest lausa 40% raamatutest olid leidnud oma tee lastekodudesse. Ja kõik raamatute eest teenitud tulu oli jõudnud Tallinna lastehaigla toetusfondi. Ja kui raamatud kõik otsa saanud ei ole, leiad sa Urmelid ja 12 heategu Apollo poelettidelt tänaseni.